I-slogan sethu kule podcast sithi it's like fire shut up in my bones. Ingumlilo lento. Yes. Podcast. Sicela ke bhuti sikusixelele ba ukhulele iphi. Nikhula nibangapi phuma kwifamily enjani? Mna brother Mzandi phuma kulamhlaba senqoshwa eMazizini. Pha eMazizini kukwilali ezininzi kanganto bazonganyelwa zinkosi ezintathu. Abantwana bakaMrhawu, uNkosi uNjokweni, indlu enkulu ibe nguNkosi uMsuthu indlu yobunxele. Ndikule ndlu yakwaMsuthu ke mna ke. Ndizalwa ngubawo okuthiwa nguNdlela. uNdlela yena uzalwa nguNkosi uNdlovu, uNdlovu wazalwa nguGqili, uGqili wazalwa uMageni, uMageni wazalwa uSontswayembala. Sontswayembala kuzalwa noNjokweni bephuma esinqeni sikaMrhawu. Kuthiwa ke kukaJaji pha ngenxa yento basingabantwana bakaMrhawu ndiphuma ke kuloo ndlu omkhulu. Kodwa ngenxa yexesha endizelwe ngalo nendifike ngalo kweli gade lomhlaba bese lifuna ukuphela ifuthe lokuphatha kwendlu yobukhosi abantwana bomthonyana. Iyabangela into balonto utato ndizalayo ayofuna amahazimba ngomlomo kulomhlaba seCacadu. Wazumama ke njengowesikukukazi esishiyeke siphethe umntana ngomlomo wayondigcinisa kokwabo. Phakathi kwezinto ezibangela xa ndisiva ke ngekwevukazi endizaye ndikhanganya apha ekuthetheni kwethu uMambolo utshaya ingonxele uqhaphikazi ngomlomo intombi yakwaphinda eyandikhulisayo engumakhulu kum. Zimbini into ezabangela uba ndiyofihlwa esigingqini. Njengoba ndizalelwa komkhulu nje Qhetho eMazizini kodwa nayofihlwa nakhulela esigingqini. Kanye Dlamini elahlobo uba wakho wayifunda ingqondo eminyanya. Ibali lami liyafana kanye phecelezi nelikaZwelibanzi kwingqondo eminyanya. Ndayofihlwa ukwenzela into yoba kungasweleki imlandeli kubantwana bomthonyama kube kunokulahleka i-genealogy ekhaya, umnombo wekhaya labantwana bokomkhulu. Number 2, nokuthi ngalamaxesha umama bekunyanzeleka into bancedisane notata kulondo ebeyichola bebhayi ukundikholisa. Yabangela ke lonto ndikhule ndizazi nabantu besithi Jwarha kum ngoba umam Jwarha lo umbona kwesandla sami sobunxele ngumama ondizalayo. Intombi yaseMajwarheni, umtika umazaleni uKhathithi, uMadola Mdaka, oMabundo bidlika mfondini. Abantu abahle noba sebephethe isikhaya. oMadola Mdaka ngenxa yokuthandana, isizukulwana somlunkazi. Pablo mama into abangela baba behle kakhulu eMajwarheni uSoga wafumana ithamsanqa kwindlu emnyama yento bayofunda overseas azafumane ithamsanqa ntoba athandwe intombi yomjemene wayide wayitshata. Waze ke ngoku yabangela intoba icala laseMajwarheni lixubane igazi lakhona ubabona intoba ubabona uba bafuna uba bukhaladisha bulawuka. Uyabona banenwele eziyephephu bahle baziyelobhuni abantu baseMajwarheni ngenxa yala makhulu. Usoga ke ngulo ubhale ulizali isidinga lakho. Yes, yiloo ndoda leya yaxuba igazi lamaJwarha. Ndifumene ke elo futhi bangaba esasizukulwana saseMajwarha ngabantu bemfundo, ngabantu bothuku, ngabantu bomngqongqo nesinqe. Umuntu obambe isiko nesithethe phayana usibamba nyani. Umuntu obambe inkolo eyoliqobhoka uyibamba nyani. Ofundela uyifunda ityekeza aqabele ngapha kwe-masters ne-honors aze ne-PhD. Ndakhula ke ndineluthuku njengoba sithi ile nkqubo yakho ithi fire in my bones. As a son of the soil, umntana omthonyama ndiphinde ndiyokhuliswa kwesi sizukulwana singolu hlobo saseMajwarheni. Yandenza loo nto ndibe nothuku ngokwesintu kwasakuthi. Kuthiwa luthuku xa libizwa ndibe namandla angahlukiyo eningathi xa nithetha nina abantu bakhumshileyo ndingabi just an ordinary kid, ndiba extraordinary kid. Ngangento yoba ndizoyiva mva mna le nto xa bendidescribe abelungu ndiyisikulo mhlaba sePretoria besithi kum leyo luhlobo lembongi olilo lo liyasithi is a man with a third eye. Yintoni i-man with a third eye eDlamini? Ngumntu obona le nto ingabonwayo kulibonwayo. Ngumntu ova le nto ingaviwayo kule iviwayo. Xa uthetha nama ndiva le nto uyithethayo. Xa sijonge kunye pha sijonge laa ndlu ipha ndinento endiyibonayo mna ongayiboniyo oza kwethuka ntando urhobisa.
yile nto indenza ndikwazi ukuthetha athi umntu ngoku ungathi ungona uqala ukuthetha athi ozawuphakama emva kwamadoda intetho ivaliwe masiqoqoshe izitya luthuku oluxubeneyo lulenkolo lunobuntu lunogazi lobukhosi the Royal Blood ndikhulela ke kulo mhlaba wasengqushwa ndikhulele nyani esigingqini phakathi xa ndithetha ke ndiphakathi kwedolo sinomtyiwa ndisela amanzi alo ezontlambo zembini ezisengela kumlambo omkhulu okuthiwa ngumthathi wona osengela kulwandle olukhulu okuthiwa yi-Indian Ocean phuma kwichweba okuthiwa yi-Fish River, the Great Fish River le kuthiwa yinxuba xa ibizwa ndikhulela kwelo maqakala ndingumntana elala Dlamini nikhula nemangaphi Pekhaya sikhula singabantwana abahlanu singabantwana abahlanu ukuba abahlanu bethu ndimi inkulu yabazukulwana usawugqiba kuze abantakwethu abathathu kuze udadewethu abanye abafika ngoku sele ndifuna uphangela noxa sifika nje kwisithoba naseshumini ngoku kodwa ukukhulo kwethu besingabafana abane ndim nabantakwethu ababini nodadewethu ekuthiwa nguNobuhle ngenxa into yoba wayenguye ovala icako yandenza ke loo nto Dlamini into yoba njengomntana olizibula labazukulwana ndingabi namsebenzi endingawaziyo xa kufuneka amantombi bekufuneka ndiprioritize ndenze lo msebenzi ndinezimva apha ezandleni zokutshiswa i-fish oil ndisenza amagwinya ndiyakwazi ukurhida ndiyakwazi ugodula ndiyakwazi udlala oRubeka noChi ndiyakwazi udlala oNdize noBhati ngoba ngela xesha lam bekungekho loo nto yentoba inkwenkwe nentombi ngoba besisenza zonke oodadewethu iintombi bezingangathi ngela xesha besilusana nazo apha eSapho